Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo so ibaho umugisha. Imana ihabwe icubahiro ko iduhaye kuramuka, kandi umwami wacu Yesu Kristo ahabwe icubahiro kubwo mwanya mwiza aduhaye wo gusangira ijambo ry'Imana. Ndabahaye ikaze mu kiganiro Saveur Divine dusangira ijambo ry'Imana. Ni ku munsi wa gatanu. Ndashimiye Imana kuri iyi minsi itari mike tumaze tuganira ijambo ry'Imana rivuga ngo ubwami bw'Imana. Ijambo ry'Imana canke iteme twarayitevye ko kuko byari ngombwa ko tuyivugana ko tukayisangira, naho bigoye kuyiganira ngo tuyiheze. Ijambo ry'Imana riragutse, ni rinini, ariko birafise isiguro. Iri jambo ry'ubwami bw'Imana niryo ryabaye ijambo ry'urufatiro ubutumwa Yesu Kristo yazaniye abari mu isi, kandi integuza yiwe Yohana Umubatizi nawe nibwo butumwa yahawe. Natwe nibwo butumwa twahawe kugira ngo twamamaze mu isi, tuvuge duti ubwami bw'Imana buri hafi, kandi uwifuza cyangwa ugomba kubwinjiramo wese inzira irahari. Ni Kristo Yesu niwe rembo, niyo nzira dufata twinjira muri ubwo bwami. Kumwakira nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwacu bitugira abakandida bo kwinjira muri ubwo bwami bw'Imana. Imana ishimwe. Iyo tuganira rero tukavuga iby'ubu bwami ni ukugira ngo abamaze kwakira Kristo Yesu twese hamwe tubandanye kwitegura, kwiyeza no kwitunganya. Abataramwakira nabo bamenye ko hariho irembo, kandi bamenye ko hariho ubwami bw'Imana butari kure, budatevye, ariko buri hafi, butwegereye. Imana ishimwe. Reka dusangire iri jambo ry'Imana rero dusanga hano mu butumwa bwiza bwa Kristo Yesu uko bwanditswe na Matayo igice ca 21. Dusome ku murongo wa 33 tugeze ku murongo wa 45. Utwo amajambo aravuga ngo umugani w'abarimyi b'abagarariji. Mwumvire uwundi mugani. Habaye nye n'urugo yateye uruzabibu, aruzitira uruzitiro, yimbamwo ubwato bw'ikinogo, yubakamwo umutara, arusigarana abarimyi aja mu mahanga. Nuko igihe cyera kigomba kugera, atuma abakozi biwe kuri babarimyi ngo babahe inzabibu ziwe. Maze abo barimyi bafata babakozi biwe, umwe baramushishagura, uwundi baramwica, uwundi bamutera amabuye. Yongera gutuma abandi bakozi barengeye abambere babagira kuno. Hanyuma abatumwa ko umwana wiwe ati bazosonera umwana wanje. Abo barimyi babonye umwana wiwe baravugana baturya niwe samuragwa, nimuze tumwice tuze twegukire umwandu wiwe. Baramufata bamuhindira inyuma y'uruzabibu baramwica. None nye n'uruzabibu niyizira azobagira ate abo barimyi? Baramwishura batabo babi azobica rubi, uruzabibu arusigarane abandi barimyi bazohora bamuha inzabibu mu gihe cyazo. Yesu arababaza ati naho murasoma mu byanditswe ngo ibuye abubatsi bagaye niryo ryahindukiye rikagumya imfuruka? Ivyo byavuye ku Ruhoraho, kandi ni igitangaza mu maso yacu. Nico gitumye mbabwira yuko ubwami bw'Imana muzobwakwa bugahabwa ihanga ryama imbuto zabwo. Ariko uzogwa kuri iryo buye rizomuvunagura, kandi uwo rizogwa ko rizomuvunagura. Maze abaherezi bakuru n'abafarisayo bumvise iyo migani yiwe, bamenya ko ari bo avuga. Barondera ingene bumufata, batinya abantu kuko bamwiyumvira ko ari umuvugishwa n'Imana. Imana ishimwe. Tumaze gusoma amajambo menshi ari muri uyu mugani Kristo Yesu yaciye n'imigani myinshi. Iyo yagiye aravuga ko ariko aragereranya ubwami bw'Imana ingene bumeze. Imana ishimwe. Muri uno mugani turaza gufata amajambo
atari menshi kugira ngo turabe mbega niki Kristo yashaka kuvuga, niki yabwira abigishwa, niki yabwira aba bafarisayo n'abaherezi. Nico turabira hamwe muri kano kanya gatoya. Yesu abahezagire, kandi ndizera yuko umwami Kristo Yesu atubwira byinshi. Imana ishimwe. Ijambo rya mbere tubona ngo habaye nyenurugo yateye uruzabibu. Imana ishimwe. Uyu nyenurugo Kristo yavuga yagomba kuvuga Imana Data yateye uruzabibu. Imana ihitamwo mu mahanga yose yari mu isi ihanga rya Isirayeli, ari ryo hano rigereranywa n'uruzabibu. Araruzitirira, aragubakira neza, maze ngo afata icyemezo cyo kurusigira urwo ruzabibu, arusigira abarimyi kugira ngo barutunganye, barukorere mu gihe gikwiriye, urwo ruzabibu rwame inzabibu. Imana imaze gutunganya, imaze guhitamwo Isirayeli, iravuga ngo ni wowe hanga mpisemo mu mahanga yose ari mu isi kugira ngo nimenyekanishe, maze izina ryanje ryamamare mu bari mu isi. Imana ifata icyemezo cyo gufata abakomoka mu muryango wa Aroni, mu nzu ya Aroni, mu muryango w'Abalewi, aribo twamaze kubona ngo harimo abafarisayo n'abaherezi. Imana ibagabiza, ibahereza uyu murimo, iki gikorwa ngo jimbere yari no hanga, jimbere yari no hanga, maze muryigishe, maze murimenyeshe ibyanje, mukora umurimo ndabahaye kugira ngo mubageze ku gutungana no kumenya neza iby'Imana. Imana ishimwe. Nuko ngo igihe kiragera, nyenurugo aza gutuma abandi bakozi ati genda mu ndabire. Mu ndabire abona asize mu ndimiro, abona asize bariko baratunganya uruzabibu aho bagejeje umurimo, kuko igihe cy'isarura kirageze, ndakeneye inzabibu, ndakeneye ibyavuye kuri rwa ruzabibu. Imana ishimwe. Uhoraho Imana igihe kirekire kigeze, atuma abahanuzi ati genda mu ndabire, genda murabaho ubwoko bwaje bugejeje kwama imbuto. Maze twabonye ngo abo bantu nyenurugo yatumye bagiye bashyitse ngo bageze ngo barabaza babarimyi babi, babakozi babi mu ruzabi, kuko niko Bibiliya yabise, ngo barabafata, bamwe barabakubita, babatera amabuye, mbere abandi barabica. Niko byagenze. Abahanuzi ba mbere bamaze gutumwa n'Imana ngo genda murabe ubwoko bwanje aho bugejeje, aho buri, ingene bimeze. Bashitse mu Bisirayeli, bashika hagati y'abantu bari baratowe, bararobanuwe kugira ngo baje imbere y'ubwoko bw'Imana. Maze ibyo babakoreye, Bibiliya itwereka ngo abahanuzi barakubiswe, bamwe bategwa amabuye, abandi baricwa. Tubona ijambo ry'Imana ritubwira ngo Imana ntiyarambirwa, yongera gutuma undi muco w'abakozi bayo bagira kabiri kugira ngo bagende bongere bishyuze, barabe aho uruzabibu rugejeje kwama imbuto. Nabo ngo baragenda, bamaze gushikayo babakorera nk'uko bagiriye abambere. Abahanuzi ba mbere baragiye, abakabiri baragenda, bashika mu Bwisirayeli, Imana ibatoranije, ariko ntibyabujije kuko bakurikiranye bose. Aba banyedini, aba bafarisayo, aba baherezi bakuru bo mu rusengero barabakubise, bamwe barabishe, abandi babatera amabuye, bose babagirira nabi. Nyenurugo ngo afata icyemezo, aravuga ngo ngiye gutuma umwana wanje, we bashobora kumwubaha, nibamenya ko ari umwana wanje bazomwubaha, bamutinye, bumva ibyo avuga, kugira ngo nawe agire icyo akoze. Imana ishimwe. Imana imaze kubona ko abahanuzi, Imana imaze kubona ko abakozi biwe, Imana imaze kubona yuko abo yatumye bose kugira ngo bagende bahanurire, bagende bakora uyu murimo, bamwe bishwe, abandi bagakubitwa, abandi bakangara, bagatotezwa. Imana ifata icyemezo yuko igomba gutuma umwana wayo Kristo Yesu. Twabonye ngo nyenurugo amaze gutuma umwana wiwe, amaze gushikayo, baravuga ngo ujya nisamuragwa, wewe nitwamwica uruzabibu ruzotwegukira, tuzorutwara, kuko niwe murage, niwe samuragwa, niwe yorazwe uru ruzabibu. Bafata icyemezo cyo kumwica, baramwica. Kristo Yesu niko bamugize. Yaje mu biwe, ariko ntibamwakiriye, bamugirira nabi, baramukubita, baramusuzugura, maze baramwica. Yesu abaza ikibazo ngo none nyene uruzabibu, nyene umurima niyaza
azobagirira gute? Baramwishyura ngo abo bakozi babi, abo barimyi babi azobica rubi kandi azobagirira nabi. Maze tumaze gusoma mu majambo urangiza, Yesu tubona ijambo rivuga ngo amaze kubabwira ibyo arababwira ngo nicyo gituma ubwami bw'Imana buzobwakwa bugahabwa ihanga ryama imbuto. Iri jambo rivuze iki? Rivuze ko ubutambyi, ubuherezi, ubutware bwo gukorera Imana bwavuye mu maboko yo mu muryango wa Lewi mu nzu ya Aroni, bugahabwa haleluya wowe, bugahabwa jewe, bugahabwa abatamenyekana, bugahabwa irindi hanga ritari rizwi, ari ryo hanga ry'uyu munsi abakozi bakorera Imana mu kuri no mu mpwemu. Uyu munsi ubuherezi, ubutambyi ntibukiri mu nzu yo kwa Aroni. Uyu munsi gukorera Imana, ubushumba, ubupasiteri ntibukiri mu muryango wo kwa Lewi, ariko buri ku muntu wese yubaha Imana, buri ku muntu wese yahamagariwe umurimo no kuwukora. Imana ishimwe. Bene data nshuti z'umusaraba, kora umurimo wahamagariwe gukora mu nzu y'Imana nk'uzowubazwa. Nutawukora neza, Imana izowukwaka maze iwushyire mu maboko yawe, kandi izokubaza. Uzoja mu rubanza, nzoja mu rubanza. Korera Imana nk'abazobazwa ibyo twahawe gukora. Imana idufashe cyane. Mugira ibihe byiza mu izina rya Yesu Kristo. Amen.